bazar dun ma oi? Dunlo oi, ajat ta ave henlo. Keche matham ta ave. Color ave mo oi? Color si jui thiplo. Eh, tumi color van ma oi? Van chomlo oi, asapso. Ita bazar nangdunji pulo, nepei atum hidi dam-et ma nangdun longledetlo. Eh, itum ke penap le chividun nang bonte. Penap le chividun nang. Pini ke chividun nangne bo oi. Chividun nangnelo oi, bang le nangviji pusita nangpavidun longledet nang oi. Nangviji ta oi, ne hem lang chimlu aphan ta ave. Te dak le sang ang bo oi. Dak ta ave. Oi, penap ne long nangdun tha de. Hello. Penap ne ta rong namdunji bo oi, chividun nangkok dike. Eh, kopi pi color? Ake-er, akelok, lapen a-clear, nang sandal color ta vanpo oi. Poisa do ma nang ke? 10 taka ti oi. La 10 taka vet pen longlap he nang ke? Oh, longlap ti oi, ne han ila an an. Eh, penap ne ta nang long sika phone nangdun na oi de. Penap ke nangdun diro the oi. Oh, kiting ne bublo ta. He to ta. Sablo ante lahai la me. Ante oi. Nangpavi longledet na oi, latum ke kivi tangnak pipi. Tumi rong asor han thekdun rong te. Kivi lok lok. Nephan long nangvit longle oi, chintan te jitin ke. Nephan ta lo oi, nangvit longle oi. Lang chinglu aphan ne sa vivi le, ne ta chedandun tuji oi. Vang, vang, dak situ. Sandal lo bo. Sandal lo nang ke.